Uh, Nagrigat ti agtugaw ti abay ti Monsignor tat sikat ti patudunan na. Good morning. Biyernes Santo pa mo ilaro payo kakabsat. Good morning. Welcome apo niya parokay daytoy. Yes, tagudin. Ni ada pay sugpon may maysa. La tagudin welcome sa kayto agregister kayto no malpas ta misan wenno madamati programen apo. Welcome apo kadagiti amin nga parparokya manipod ti Quirino ayon na dagiti taga Quirino. Ni awan samot. Ngato man ima kastayati ngato ti ima ngato man ti ima yo. Quirino palakpakan. Cervantes. Nay dagiti na ulaw palakpakan. Sogpon. May sana nga misok kang iwatan. Alilem, ayan natin taga alilem. Palakpak. Nga, duda. Suyo. Dapay aso da, palakpak. Ang laki nga tumakit ta. Tagudin. Nakaabot, palakpak. San Jose. Ay, awampay. Umabot danto ka no, barbaring na makaabot da madamdama. Santa Cruz, parokya di Santa Cruz, Immaculada Concepcion. Dato'y da palakpakan tayo ida. Sibilya. Awan? Ada. Kakabsat, natipon-tipon tayo manan. Kada kayo nga kakadwami iti simbaan nga agserserbi, amutay amin ti banbannog tayo, o rigrigat tayo idi simana na palabas niya. Ado dagiti nagwarret nga kasla agtayek nga kasla sunay, ado dagiti nabanbannog, marigrigatan, maungungtan, niya pa dagiti akemyo. No hamo na iturong ta electric pan ay makosilapan. Nagkapoy-kapoy tamayk, mabugkawan. Nga pa dagitay. No, agrarek ta, paglibot nga speaker. Inyat obraeng. Dagitay nga nagdigos ka na. Kakabsat, adda tayo ditoy, dayti gamin ti pudpud no, natantan okpay nga anag ti Paskwa niya. Di pan nakayanak niya po Jesus. Iso ti awawagan tayo ti Christmas, Paskwa. Amin nga inaramid na, invalidate daytoy panagungar. Kada tayo nga rod ka Easter people tayo, tattao na tayo ni Kristo ang nagungar. Iso nga daytoy ti natantanok, nabilbilag nga kaipapananti Paskwa ta. Amin nga milagro nga inaramid na. Amin nga sakripisyo inararamid ni Apo Jesus, amin nga panursuro na nagbalin ko mga awan ti mama ay nadagijay, nohaan nga nagungar. Iso nga daytoy panagungar ti katanukan nga nangipakita nga iso na pudpudno nga iso ti anak ti Dios. Iman mangipakita nga iso na pudpudno nga binyag na tayo, iso ti mangbiag kada tayo. Kagapot agragsak tayo ti panagungar, dagiti ko marup-rupa tayo. Ay rupa ko maati nagungar. Dumanong kayo dito, nakamirugrog kayo. Nakamirugrog kam lang nga taga-sibilyan. Sa kapila dumanon nga nakamirugrog. At inungtan na kayo mo niya po padit. Agbayag-bayag kayo ito, maladaw tayon. Uri maladaw lahat sugpunan, bastahan di sa bali. Kasi okay lang kuma. Ngamahan, at datay dito yung apo nga agragsak niya. Da kami nga papadi, pagtutungtungan mi nga talaga, dahito may samot ang pagyaman mi kada kayo. Iso nga tatta ko mga gundaway, ipari namin mat ang adda pa nagungar kada kayo. Lakitaan nyo man takabay yun no nagungaran. Ikata nyo tapis masyaw. Ipari namin mat ang numan pa'y adot trabaho tayo, numan pa'y marigatan tayo, uray da ka mga papadi agraragsak tay tatta, nga adda apa nagungar. Nya? Apay niya pumilchor, hampay nagungar. Haan, dahil ipariin na tayo nga rod nga tatanga gundaway.
Agragsak tayo nga ro, dari naan tayo mata, da tayo ti mangisursurong, dagiti katikista, sangka isuro da, sangka announce tayo, praktisan tayo amin nga ubing nga, alleluya, alleluya. Nagungaran, alleluya, ngem da tayo nga, agserserbino da duma, maliwayan mo jibagbagi, di tayo makaungungar. Kung agkakarupa kayo kadagita papadi yung awam pa panagungar ti rupa da. Ay katalaga, kasano nga, kasano ti panang iproklamar tayo kadagiti tattao nga nagungar ni Kristo no da tayo nga mismo nga mangisursuro, di tayo mari na ti panagungar. Hanga na tayo ka no, wala niya pumilchor. Santo Inchero pa ilatarupa, ka talaga, awan Iso nga rod nga ibagbagan tayo pa no. Iso nga tatta na tipon-tipon tayo ad-adda tayo kumaatat nga agragsak. Inya na ganan agdadanggay. Nagpintas dati salmo responsoryo makapatoggar ti rina anya ti kunana agragsak kuma dagiti amin nga agserserbi iti Apo. Kunakin ni Apo Flor no nga rod no hanga naragsak. Laman. Anya nga roden no nga naragsak jay agserserbi kini Apo niya pagserserbian na nga rod. Sabali. Iso nga tatta ko na agragsak kuma dagiti amin nga agserserbi iti Apo. Ti basic principle mi dito kumbento. Sa ibagbagak kadakwada, amin nga umay ditoy, ipari nayo nga naragsak nga da kayo ay ayaten ni Apo Diyos idaga po kada kayo. Kuna ni amuyo ti kuna ni Pedro, dahiti agpalpalama kuna na inya na ganang kitaan na kami. Anya ti kuna ni Pedro, awang kwartak. Ngam ited ko ti adda kanyak. Anya ti adda kanya na ni Kristo iso nga nakaungar dijay nakapagna dijay lugpi. Anya datoy nya na ganan na dati agpalpalama naimbagan nga dagos tahaan nga kwarta ti inted ni Pedro di Kristo nga adda kanya na iso nga ibagbagak kadagitoy kakadwak no mabalbalin uray no marigrigatan tayo uray na bannog tayo no adda ipari nayo nga ni Apo Dios adda kanya tayo awam mo maited tayo nga kwarta. Awang mo tidakkel, asin mo lakin bugoong tel alaan ni Apo Jeric. Pasaray sandya, ano at damaira na. Ngam di ipari na ti bagbagana, amin nga umay, awan maitid tayo, da kayo kakabsat. Annugutin mi, haam mi maitid amin niya. Haam mi kabailan nga trabahon amin. Haam mi nga masango, nga bisitaan amin, nga tattao. Kada kayo ti kakadwami. Ala uray no daduma mo agmurmuryot ni Apo Padin na nadda bisita na ikarkarigatan nyo mo ang ipari na ni Apo Diyos kanyadan. Tahami mo maipari na no daduma ta talaga mo nga uray no siya gamin uray umis-isi makkamurarigak lata. Kastoy dagiti na yanak ti April sa. Ang dagiti sino dagiti kakadwami nga na yanak ti April. Kaya haan ti bagbaga nakakabsat uray ni Pedro napaginawa na ti tao, ti lugpi, dijay inya na ganan, dijay palpalama, taapaya, ni Jesus tinted na. Dijay mo ti kadakkelang kanya tayo, mabannog tayo, talagang narigat agserbi ti simbaan. Nagado ti panunutan tayo, no talaga kayat mo agpanunot, Miyapiyapay no relax lat panunot mo. Nagado ti panunutan tayo. Ngam ti bagbagami, kaharit kada kayo, ni Kristo lat ako Dayday no umayda ko madya kumbento, no kumano kasla ko manapan di institution, iji market, iji munisipyo, iji opisina, no mapanda, ka very technical di panagitid dati serbisyo, gapot agsulsulduda, sa bahali ko mati simbaan. Haan laeng nga diya, kasi handa kay pa'y masweldoan ti osto, at serbisyo nga rod, ministry nga rod dayta. Kaya kung mati nagdumaan na, no sumrek dis ni may nga kabsat tayo iyay simbaan, awan ti sabali nga maitid tayo hambang nga kwarta, no adaman maitulong tayo nga makan, wano asin kenso ka buggoong, alapi hamot ngam ti adda nga karit na, maitid ni Kristo.
Kadagiti, dayjay ti nagdumaan tayo, kindi agop opisina, iti gobyerno, dagiti kooperatiba, dagiti aming nga institusyon, dayjay ti nagdumaan ti agserserbi. Kati dispensarin mi pa, itano dadduma, ilaksid yun dagita papadi yung nga dadduman, siyak mo no dadduma gamin dagiti kakadwak mat, tapno jak to makasagid mat. Siyak mo dagiti kakadwak no dadduma, no dagiti adot pampanunutek, kabuteng da nga kasarita, didak pay kitaon uri mangmangang kami, may mesa akto jay pumanaw dan to no kamurmurareg, awang mo ni Kristo kanya ngamin. Nakastoy ti awan asawa na nga lumakay na burang. Di ekspektarek ko makahanda maaramid kanyo, mayat ti mang tiriter ti lapayag nga daytay. Adala ko mamajik ko, kay ipalangatok ko di langit sa ako pagsubyan. Kada nga gundaway nga nakapsot kami mga papadiyo, ala, iyat atidugyo. Nohan nyo nga makita ni Kristo no dadduma, adun sa mga nyo makita ni Kristo kada kami. Sa balin sa amot ti makitkit. Anya katawa ang mait. Naganos niya po Jerry, si kakasing putan ti Paris Press. Kada kiti gundaway nga aglabos kami mat, uno adulauna di pakabuungan ti ulo kahami mo maannadan. Ala, bumawi kami, tata. Ited mi mo ti jay kasla pagyaman mi kada kayo, taham mi kabailan amin niya. Tadi nga ron agapukin ni Apo Padi kuma. Ited na ni Kristo ti kakadwana. Dagiti tattao ited yumet kadagitay umay di jay ni Kristo. Iso day jay no maited tayo ni Kristo, iso day ti ibagbagahan na agragsak kuma dagiti agserserbi ti Apo. Day mo ti kinaragsak tayo kakabsat. Dayjay mo ti adda nga pakakitaan di kinaragsak tayo, no di jay imay jay kumbento, di imay nagpatulong kanya, narinada di jay kina Kristiyanom, kaumisem nga pumanaw, pipiyamot aday jay, ngam di jay agawid nga imay jay kumbento, no kumano iji gobyerno ka apanda tirtirisenan nga kaslala na ilupak-lupak di tao nga awang gaway nan nangruna no agrangrangyad nga padpadakon taawang mo titrobinais na iji gobyerno ka no dadduma ka maliwayan da ka medyo nadagsen di umay da tayo kumaa ka ikarkarigatan nga uray no madidijay schedule wenno dijay ko aka ikarigatan tayo nga iparpari na nga ni Kristo lata. Ikarigatan tayo nga ipari na nga ited tayo. Diyati paggapuan ti ragsak. Diyati pudpud no nga ragsak. Ta isursuro tayo tinagungar. Allah, alleluya, alleluya, alleluya. Ay, kagdadong santo na kita ubing agmukmukat kada. Addan to agap-apad dyan agbinbinnan sagti sabong. Iproklamar tayo ti panagungar ka. Ti failure tayo nga rod. Uray da kam nga daddumamot nga papadi. Ahan siya. Hangko iramraman idan, siyaklatan niya. Siyak mo no dadduma, ti failure na no dadduma, we proclaim Christ, nga nagungar, ni Kristo nga nagungar, ngam di way of life no dadduma ka, ala, medyo haan mat. Adumo dagitay isil-sil ko, iji panchon. Dagitay kabalay ko, no kayat ko, kahangko ka parwaran, iji panchon, ita kayo nga malungsot. Di mo mari na di panangalot otap no agungar. La failure ko daya, failure ko, dagita papadayo at least na nasasaya at daamin siyak laeng. Tapno dya makabasbasol. Kangurunaan ti sugpon, kanayon, naan pa nagungar ti biyag da dya. So nga, naanawan, ha? Titago din. Palakpak titago din. Hindi ka palakpakan na pumilchor mo. Sa isem na kiisem tinagungar. Kasta ati pa nagis-isem niya. Kada ito ibagbaga nakakabsat. Wen, tata, imay tayo apo. Lipatin nyo aming nga trabaho yo. Awan ti opisina. Awan ti ikamakam. Tatang aldaw inanayo mat. Haang kay nga, anya na ganan, ikan nyo mat ibagbagi yo, tamari na yo nga rod mat ipanagungar. Diyak amo, ano makapaungar tali magasot? Piman, limagasot makapaungaran. Oh, nalabos mo no di ka pala makaungar no maalayo ta rep. Oy, nalamiis to ta ulo yaon. Data ka ado ti electric pan. Itutok yo amin kin Apo Padi hantong agpungpung tutan.
Anya pa, baga, haan dahi ti ka para kanyayo, regalo mi. Haan laang mga, in away, no daduma, ibagami mat panangipakita yidungo, mi magkada kayo uray no nagubsang pa nagsasaumi, ayat mi magkada kayo daytoy nya. Ipakita mi mga da kayo, napatid kayo, da kayo ti shock absorber mi, da kayo ti katulungan mi, ado da kiti trabaho yung hami nga kabailan, iso tatai, regalwan da kayo, sagutan da kayo, tulungan da kayo. Ken pagsupapak mo't aka dagiti kurkurang mi tano dadduma ka, ala, kaslakan nyami niya. No, ag-birthday niya po pa, di apo nagdadakkel ta kay no, di sa kristan, alaw, piman kaskas latak kinuang puwasang sanga puyot. Anyamot. At daki ko dyan, regalokin man ang dyan, gasang personal, happy birthday, Father Rupo, ipasak. Oh, at least personal, diya, pang ko itad. Namahaan na po, tataal daw. Agragsak tayo, lipatin nyo pa'y amin. Agdadanggay tayo. No naulaw kayo, nga nagbiyahe, ay, adan to pa, agpagkatang titibo namin, tapno mananam yula. Kadagatay mayat nga aglangoy no rabi, agragsak kayo, hanyo pampanunutan taawid, uri umyang kayo. Baybayan nyo pala dyan kang bintoyo dyan, Santa Cruz, Tagudin, Suyo, naitaprad project da nga nakadado, Sugpon, ado ti ada project da nga nagdakkel, nagado adigin na, dagatay, lipatin nyo pala dyan, ada kayo dito yung agragragsak niya, mabalin? La, di ko na salmo, agragsak ko ma, dagiti amin, nga agserserbi iti. Pangalaan na jiragsak. No ni subyanan tayo ni Pedro, no maitid mo ni Kristo, uray basit laeng, ragsak daytan. No maiburay mo ni Kristo, ragsak daytan. Haan nyo nga ibaga, nga tila pakasarakan ti Kristo, kay jay la opisina, wano jay katikista niya. Uray kadaga di lablabaan nyo nga brief niya po padi nga dabot na. Ada ko mang Kristo to. Kita niya. Siya kaka, ada para takop ko, taktakopan na piman di brief ko. Ada ko mang Kristo to. Nagsagsagad ka, imbes nga agmurmuryot ka, agsagad ka di simbahan, tumanabutob ka di. Wow, ni Kristo dagitoy ne. Mukat yung mga nagiwara, nagsasao ka dyan nga, nagsasao ka dakesen. Haan, di dyan, uri no, kababasitan nga serbisyo dyan nagtisimbaan. Berukan yung Kristo. Iwaragawag yung Kristo. Tala pa ng check up mo no, adda gaso, adda krudo na jay, wano adda brake fluid na jay, lugan ni Apo Padi, tapno, haan nga nagmat akagapo nga Roger Cervantes, huno kirino check up ni agserserbi kam kin Kristo, makita ko makin ni Kristo dayto, itapno haan nga madisgrasya ni Padi mi. Dagi siya nga banbanag. Siya atom ti agluto, nga di itlog na, tapno na salon at ni Apo Padi nga agserbi, masaraka ko mang Kristo, ito nga prito nga itlog, ngam nanaksit di igid na, ikatam, tadi na kang tuong tan. Kasla, di jay, uri di kababasitan, no agserbi ka kanyada, agserserbi tayo amin, mabiru ka mo ilang Kristo dyan. Haan nga ti mangiwaragawag laeng ka ni Apo Padi. Ti panangiwaragawag kin Kristo kakabsat, aday di puso, haan nga ijay trabaho. Haan nga gaputa, opisina, mangisursuro, wano Padi ka nga agin bibendisyon, di daw makita ni Kristo king ka, awan lata. Iso nga uray kababasitan nga aramid, mabalin tayo nga iwarwaragawag lata ni Kristo. Tumanabutob, nagado income ti simbaon, dahi tula ti allowance may, kaimimot niya po Padi, ibulsak man la dadduman, ay, jaka mo na tagano dahi jay. Haan, madi. Nung tataa po lagragsak tayo niya, iwayaan nyo mo di puso yun. Ado nga stress, ado nga bannog. Intuman no maminsan ka pa, dakda kayo laeng tanot, dan sa mo Padi yung kami niya, kitaan nyo kas, lama agbutang taro pa yaw. Di jay. Aman, pagsupapak, pagyaman, panangipari na ti ayat, panangipari na ni Kristo nga nagungar, kuna nangarod ka, you cannot give what you do not have, kuna na di jay. Haantay maitad dagiti kadagiti tattao ni Kristo,
No kada tayo nga dadtoy nga number one nga agserbi ka awan, awam mo laan. Alagragsak kayo. Datan sa mo, bagas tikit kita. Yung nagado bagas mi. Ala, ref. Apo Melchor ne, thank you dahita ref nga may mo inted. Sibilyan saman mga bakan. Ay alilim sa. Ala apo agraragsak tayo niya. Dakam nga papadiyo. Agyaman. Ikararagad na kayo met. Ipari namin met ti ayat na. Dayalaan. May daydayaw ko man ni Apo Diyos. Iti amin nga banag. Pasarunsunan kanupay ni Apo Jeric. Agpista tayo mati. Baga natin. Naimbag nga bigat kada kay aming kakabsat. Yan tangay tanaladawak. Awam met ti may nayon ko nga dahito nga sermon ni Apo Rufo. Ngayon naman pa'y kasta kakabsat, idi agdra-drive back kami nga mapanidto ito yung text ko kanya da nga malaytak, agsagsagana nakiti sermonen. Ta supapak nga rutilate, masapul nga dati pang supapak mo mga sermon. Palubusan dakman kakabsat, numampay napnuan, tikay papanan dito in ranod ni Apo Rufo kada tayo. Palubusan dakman nga iranod met kada kayo dito sumagmamano nga kapanunutan, nga timmanor iti dayto nga panagbaybayabay ko, panagdaldalyasat ko nga may iti dayto nga parokya ni Apo Maria de Guadalupe iti barangay ti Sevilla. Ti panaglaslasat, panagkadkadwa, wenno panangikadkadwa ni Apo Jesucristo kadagiti duwang nga adalan ni Cleopas ket patyenda nga tinagan na pay dayti kadwa na ket Maria. Dahito dagiti sumagmamano kakabsat nga kapanunutan nga iso tinaganak ni John the Lesser nga kungkunada. Palubusan dakman, ti panagdalyasa, ti panakikadkadwa, ti panagpagpagna, iti daytoy a panagbiag. Dati duwa kakabsat nga mabala-bala nga kapanunutan may panggep daytoy panaglaslasat dagiti nga adalan nga nagparang ni Apo Jesucristo nga nagungar. Dahito iti inaramat ni Santo Papa Francisco, iti dahito yung panagsinudo tayo itata. Sinudos. Kita dapay dahito sumagmamanong nga ti terminology nga inaramat da, ket sener kumay, walking together. Anya ti maadal tayo dahito yung dalan ni Apo Jesucristo, dalan dahiti road to Emmaus nga nangigantay ti banghelyo tayo tata. Kakabsat, datayo akas maysa nga parish family. Datayo nga agtrab-trabaho iti parokya. Agkakadwa tayo iti dalan. Ket ti panagkakadwa tayo kuma iti daytoy nga dalan, dagiti panagpulpulapul tayo, dagiti naduma-duma nga panaglaslasat tayo diti rabaw ti daga, ti panagserserbi tayo ti parokya, masarakan tayo kuma ni Kristo nga nagungar, iti dahi ti panaglaslasat tayo, iti panagserserbi tayo ti parokya. Tano saan tayo nga marikna, mapadasan, ken matmatan wenno may lasin ni Kristo, kadag iti panagkadkadwa tayo, iti uneg ti parokya, kadag iti naduma-duma nga panagserserbi tayo, una ni Kriston tumet kada tayo, nagnengneng kayo ket din. Nagnengneng kayong tuket din. Kakabsat, iti panagtitipon-tipon tayo tata, panagtitinulong tayo man dayto yan, panagkikinamayet tayo, tapno mamingmingan may lasin tayo ni Kristo, kadag ito panagserserbi tayo. Taawan iti serserbi na, dahito panagserserbi tayo, iti uneg ti parokya, kas parish staff, kasla sekretaryo, wenno katikista, uray pay kada kami, iti dayto panagkadkadwa tayo panaglaslasat, iti dalan kakabsat, iti parokya tayo, nuhaan tayo nga may lasin ni Kristo, nagnengneng tayo ket din. Dayto kakabsat, ti umuna ngayon tayo pagpampanunutan. Nagpintas nga saludsuden, nga iti dayto panakikadkadwak kadi, iti panakipagtrab-trabaho kadi, iti panagkaykaysak, iti panagserserbi, ito nagti parokya, may lasin ko kadi ni Kristo nga nagungar.
adda kadi ni Kristo iti dayti a panagkadkadwami nga panagdaldalyasat. Sener kumay wenno sinudos. Walking together. Mailasing ko kadi, mapadasak kadi, mariknak kadi ni Kristo, iti dayti a panaglaslasat mi. Ti may kadwa kakabsat, apaman nga nailasin dagitoy nga adalan ni Cleopas ken ti bagbagada tinagan na daytoy ket ni Maria nga ama ken ina kakabsat Cleopas ni John de Leser, kunada apaman nga nalasin da kabigatan na kakabsat iti panagpisi-pisi daytoy nga panagpisi-pisi na Apo Kristo iti tinapay nailasin dan nga insigida ni Apo Jesucristo nga nagungar ket nagpukaw. Dahiti nga rambak tayo itata, rambak ti Eucharistia. Ket kadagitoy nga nakadado nga padas tayo kakabsat, iti panagserserbi tayo. Ada dagiti nasayaat, ada dagiti makadismaya, makaupay, adamit dagiti naragsak ken narago, ada dagiti nakakontento tayo met, iti dayta panagserserbi tayo. Amin kuma agturong iti daytoy nga rambak tayo tinasantuan nga Eucharistia. Amin ket iruknoy tayo nga daton. Kadagitoy nga pannakaupay, kadagiti ragragsak, kadagiti nakadado nga padas tayo iti panagserserbi. Mairuknoy tayo met nga iranod daytoy. Iruknoy tayo, ikaysa tayo, iti daytoy nga sakripisyo ni Kristo. Ket iti daytoy panakapisi-pisi daytoy nga tinapay nga maited kada tayo. Kakabsat, akas kuna ni San Pablo, no nakiranod tayo ti papatay na, makiranod tayong tumet, iti panagungar na. Ket daytoy irambak iti Eucharistia. Datayo nga tattao iti panagungar ni Kristo. Datayo ket tattao met iti daytoy nga rambak iti nasantuan nga Eucharistia. We are also Eucharistic people. We are not just Easter people, but we are Eucharistic people. Mapaadda kada tayo met daytoy nga panagserbi, nga saan tayo nga pampanunuten no anya daytoy maala tayo, no ket di amin nga aramiden tayo para iti pagsayaatan ti amin, para iti pakaysalakanan, para iti panagserbi tayo, iti daytoy a pagarian iti Dios. Kaumudyanan nakakabsat, apaman nga nailasin da ni Apo Jesucristo, iti dayta pan nakapisi-pisi ti tinapay, iti kabigatan na kakabsat. Dagitoy nga duwa nga adalan ni Cleopas, ken ti bagbaganda ni Maria, tinagan na, insigida nga nagsublida di Jerusalem. Kakabsat, daytoy ti nakapinpintas nga mapaamiris met kada tayo. Apay nga imadayo ni Cleopas ken daytoy kadwana, tanaupay da tinapasamak ken naimatangan da ken Kristo nga natay iti krus. Numampay nadamag da nga nagungar isuna akas impadamag dagiti ni Maria ken dagiti kakadwana nga babae. Ngem kakabsat iti daytoy nga panagkayakay da iti adayuda. Apaman nga nalasin da ni Kristo nga kadwa dagayam isuna iti daytoy nga panaglaslasat da. Kang runaan na iti daytoy nga panakapisi-pisi ti tinapay, insigida nga nagsublida iti Jerusalem. Ket nakitipon da kadagiti 10 ket maysa nga apostoles, ken dagiti dabduma nga adalan, ket sinarsarita da, daytoy padas da ken Kristo nga nagungar, ti kinaimbag ti Dios kadakwada. Kakabsat, ti panagtitipon-tipon tayo itatta, ket kaslamet mayyarig, iti daytoy nga isusubli ni Cleopas ken daytoy kadwana iti Jerusalem, tapno makitimpuyog, makitipon ken makikaysa kadagiti 10 ket maysa nga adalan, tapno saritaen da, mapadegdeg ti pammati, ti panagserbida, iti ayat da ken ti inanama da iti Dios. Tagamin da iti apanagtitipon da akas maysa nga gunglo dagiti mamati, maparegtada, tasarsaritaen da, daytoy padas da, may panggep ken Kristo nga nagungar. Daytoy apanagtitipon tayo,
na duma-duma kakabsat iti naggapwanan tayo. Imay tayo iti dayti nga nakapinpintas nga simbaan iti Sevilla. Ket mayarig met daytoy iti panagtitipon tayo, panakitipon dagiti nga duwa nga dalan nga taga Emmaus kakabsat nga nakitipon kadagiti 10 ket 2 tapno saritaen daytoy nga padasda ken Kristo nga nagungar. Wen kakabsat, ado dagiti rigat, ado dagiti tuok, ado dagiti nakadado nga pasamak iti panagserserbitay kang runaan na iti daytoy nga Semana Santa. Ngem kakabsat, ngem amin dagitoy nga padas tayo ket maikan iti kaipapanan. Gapwan ta daytoy ket padas tayo ni Kristo nga nagungar. Dagiti man kakabsat ti sumagmamanong nga kapanunutan nga iranod ko nga intay salimetmetan iti daytoy panagtitipon-tipon tayo. Umuna, no ti panakikadkadwak ken ni Apo Padi, ti panakikadkadwak kadagiti parish staff ken personnel, masarakak makitak kadi, mailasing ko kadi, mariknak kadi ni Kristo nga nagungar, no saan nagnengneng kayo ket din, punana kada tayo. Ti may kadwa, iti daytoy panagbalintay nga tattao, iti panagungar, masapul met kakabsat nga datay ket tattao ti Eucharistia. Akas iti panagsagaba ken ipabatay ni Kristo iti krus, tapno datay ket isalakan nang yam ti may katlungal daw nagungar met laeng. Adan kuma daytoy akababaling kada tayo. Kitain tayo taamutay kumamit ti agsakripisyo. Amutay met nga talikudan ti bagi tayo. Kadaytoy iti kaipapanan iti panagserbi. Isungarod nga kuna ni Apo Padi, ni Apo Rufo, agragsak dagiti tattao nga agserbi iti Dios. Iti may katlo kakabsat, dahito panagtitipon-tipon tayo, dahito met gundaway, tapno mapapigsa, maparegta, ken may subli ti ganaygay tayo, ngagserbi iti Dios. Ta iti dahito panagtitipon-tipon tayo, agririnanod tayo, iti padas tayo ken Kristo nga nagungar. Amen.